Hello, sopite ho, tunin Israel te lenga ana kivaihop masang uva mihem ho ama ama deilam a hinkho ana man lai uva, Micah kitipa le Micah doi milim semthu hung um pat dan thusim ana ngai kit ute. Phat khat lai Israel te lah a leng ana um lou lai. Hiche phat lai a hi mi jouse ama ama deilam cheh a hinkho aman lai phat u. Hiche lai phat hin Ephraim thinglhang gamsunga Micah kiti pasal khat ana chengin ahi. Micah anu hin sumgoi phabep akoi le ana mangin, hijeh chun anu hin hiche sum la ho chu ana gaosap e. Nikhat hi Micah hin sumgoi phabep anu koma ahin choiyin, Henu, hiche hi masanga sumgoi namansah ana holmo a, hiche sum lapa nagaosap chu keima kahi. Hiche jeh a chu tua hi sum chu nakoma hin choi kahi, ati. Hichun Micah in anu sum ana la, dangka goi 1100 chu anu apetan ahi. Hichun anu in, Vo kanao, Pakaiyin phatthei naboh hen, kagaosapna nachunga achuh louna din, hiche sum hi Pakai henga giltah a kakat toh ahitai. Thingin milim doi kisui hen, hiche dangka hin kitom jol hen. Aval chu nang le pe kit nange, atin, dangka 200 chu dangka kheng them ho koma achoiyin, milim doi khat akhetsah in, hichun dangka ho a chun atomin ahi. Chuin milim doi chu ahin choiyin, Micah insunga chun akoipeh tai. Micah kitipa hin doiphung adang jong ana neijin, thempu von ompho le teraphim jong akisemin, chule achapate khat chu thempun apansah e. Hiche lai hin Judah gamsung Bethlehem khopi a Levi gollhang khat ana chengin, ama hin Bethlehem kho a konin achauvin, chenna ding kho chom ahol lelena a Ephraim thinglhang gamsung Micah in a chun ahung khatan ahi. Hichun Micah in, Hoija hung kon nahim, tia adoh le aman, Keima Levi mi Judah gamsung Bethlehem kho a kon kahin, chenna thei hola vahle kahi, ati. Hichun Micah in, Chuti chu ahile, kei koma chengin lang, kei thumop ding le thempun pangin, kum khat sunga tohman din, neh le chah, sil le chen chule dangka 10 pe nange, ati le, Levi gollhangpa jong chu anomin, Micah in a chun aumin thempun apang tai. Chuin Micah chun aseijin, Levi mi khat thempu a kanei ahitan, tua vang kaphattheija kahoudoh ding ahitai, atin ahi. Hiche nikho apat chun Levi mipa chu Micah in a chun aumin, achapa bangin aumin, chule hiche Micah insunga chun thempu in ana pang pan tan ahi. Hiche a kona Micah kitipa hin milim doi ana koi a, chutengle Micah milim doi kiti hi hung kipan ahin, Israel te phung hon ahin lahson uva, hiche Micah milim doi hi Pathen khat a chu ahin nei pat uva, hiche a kona hi Micah milim doi kiti hi hung kisei pan ahi. Israel chate chun namdang pathen ho tamtah ana huh jongle, Micah milim doi kiti hung umdohna hi Ephraim thinglhang gamsunga cheng Micah kitipa a kona hung kipandoh ahi ti hi hiche thusim a kona iseidoh nom pen u ahi. Hiche Micah milim doi thusim hung umdoh pat hi Thutan Vaihom ho bung 17 sunga chun akimun ahi.